Оҕо саас хас биирдии киһи олоҕун кэрэ кэмэ. Күлүм гынан ааһар ити кылгас кэмҥэ оҕо үөрэнэр, билиини-көрүүнү ылар, сайдар. Билии диэн хас биирдии киһи баайа. Онон хас биирдии киһи олохтон хаалсыбакка, элбэхтик ааҕыахтаах, билиилээх-көрүүлээх буоларга дьулуһуохтаах. Билиилээх буолаары элбэҕи көрдүүбүн, үөрэхтээх буолаары үгүһү ааҕабын. Кинигэ диэн баар, кэрэ эйгэ дьиҥнээҕэ, кинигэ эрэ баар, билии төрдө сүрдээҕэ. Мэҥэ Хаҥалас киинигэр Майаҕа оҕо библиотеката отделение быһыытынан 1954 сыллаахха тэриллибитэ. Сэбиэдиссэйинэн Колесова Мария Давыдовна анал орто үөрэхтээх специалист ананан үлэлээбитэ. Кинигэтин фондата 16 64 экземплярга тиийэрэ. Библиотека тэриллэригэр алфавитнай систематическай каталогтаах этэ, сэттэ передвижка үлэлиирэ. Онтон 1955 сыллаахтан 1992 сыллаахха диэри директорынан Мария Ивановна Брызгаловананан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Кини үлэтэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ аатынан СССР культуратын туйгуна знагынан бэлиэтэммитэ. Билигин биһиги киэн тутта ааттыыбыт Брызгалова Мария Ивановна, Борисова Варвара Ивановна, Колесова Мария Давыдовна, Ашустанова Галина Федотовна, Слепцова Евдокия Дмитриевна курдук ветераннарбытынан. Сылтан сыл оҕо библиотекатын кинигэтин ахсаана эбиллэн, ааҕааччылара элбээн, 1966 сылтан туйгун үлэлээх библиотека аатын сүгэн, республикаҕа саха уонна краеведческай литератураны пропагандалааһыҥҥа бастыҥ опыт оскуолатынан буолбута. 1977 сыллаахтан оҕо библиотеката киин библиотека отделыгар кубулутуллан тэриллибитэ, туспа анал дьиэлэммитэ. Манна араас кэмнэргэ сылдьыбыт, дьарыктаммыт ааҕааччылартан билигин улуус, республика билэр, киэн туттар дьонноро таҕыстылар. Холобур, Надежда Михайловна Зайкова, Марсанова, культура министрин солбуйааччы, Зинаида Захаровна Кирикова, педагогическай наука кандидата, доцент, Дьокуускайдааҕы государственнай инженернай-техническэй институт научнай үлэҕэ проректора Феврония Васильевна Шишигина, улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнига, Зыков Лев Львович, Мэҥэ Хаҥаластааҕы айылҕаны харыстыыр инспекция начальнига, Тамара Михайловна Федорова, улуустааҕы киин балыыһа терапевт бырааһа, Любомир Петрович Санников, Майа иккис үһүс сүһүөхтээх оскуолатын директора уонна да атыттар. Кинилэр кыра эрдэхтэриттэн үгүс кинигэни ааҕан, сайдан, билии-көрүү ылан, үөрэхтээх дьон буолбуттарыгар оҕо библиотеката олук уурбута саарбаҕа суох. Сүрбэ биир сүүйэҕэ үктэнэн олорон, билиҥҥи үөрэх, билии-көрүү, өй-санаа сайдыбыт бириэмэтигэр библиотека оруола киһи олоҕор өссө улахан сабыдыалламмытын таба өйдөөн, улуус дьаһалтата оҕолорго анаан саҥа киэҥ-куоҥ библиотека дьиэтин бэлэхтииргэ быһаарыммыта. Бэрт кылгас кэм иһигэр улуус киин библиотекатыгар сыһыары сэттэ отделга тус-туспа анал хостордоох аныгы евроматериалынан тупсаҕай гына оҥоһуулаах дьиэни Валентин Дмитриевич Макаров салайааччылаах Майа Нерюнгри агросервис тэрилтэтин үлэһиттэрэ үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Кинилэр улуус инники кэскилин сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ махталлаах. Саҥа оҕо библиотеката өр сылларга сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит, үгүс сыратын биэрбит Мария Ивановна Брызгалова аатын сүгүөн сүкпүтэ. Билигин кини кэргэнэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Иванович Брызгалов бу библиотека попечителэ. Бу улуустааҕы оҕо библиотекатыгар мин кэргэним 46 сыл бииргэ олорбут доҕорум Мария Уйбановна Брызгалова библиотекаҕа сэбиэдиссэйинэн отуттан тахса 36-7 сыл үлэлээбитэ. Ийэбит төһө даҕаны биһигиттэн бардар, кини хайаан даҕаны бу бэйэтин саҕалаабыт дьыалатын салгыыр сытарын курдук. Гынан биһиги эмиэ тугу эрэ оҥоруохтаахпыт диэн сүбэлэспиппит. Ол сүбэлэһэн баран бэйэбит сылга улууска икки оҕо кини оҕо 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 ааҕааччыларга бастыҥ библиотекардарга икки библиотекарга сыллата ахсын бириистэ олохтуоха диэн. Ол то суумата улахан улахана суох биирдии тыһыынча. Онон биһиги бэйэбит тыыннаахпыт тухары, баарбыт тухары ити бирииһи сыл ахсын иккилии киһиэхэ библиотекарга аныахпыт диэн. Билигин саҥа дьиэҕэ киирбит оҕо библиотеката 27 367 кинигэ, хаһыат, сурунаал фондалаах, уопсайа 2369 ааҕааччылаах. Оҕолор библиотекаларын олус сөбүлүүллэр, күҥҥэ ортотунан түөрт биэһэн ааҕааччы кэлэн барар. 1992 сыллаахтан оҕо библиотекатын Любовь Егоровна Дмитриева салайар. Библиотеката 1954 сыллаахтан тэриллиэҕиттэн оҕону иитиигэ үлэлиир тэрилтэлэртэн биирдэстэринэн буолар. Биһиги үлэбит урут даҕаны, билигин даҕаны оҕо ааҕааччыга туһаайыллан ыытыллар. Ол гынан баран олох сайдар, бириэмэ ирдэбилэ уларыйар. Ону кытта тэҥҥэ биһиги үлэбит ис хоһооно уонна хайысхата кэҥиир уонна дириҥиир. Ол курдук биһиги кэлин бириэмэҕэ республиканскай уонна улуснай программаларга олоҕуран үлэбитин ыытабыт. Ону тэҥэ быйыл биһиги бэйэбит библиотекабыт иһинэн оҕо библиотеката информация уонна оҕо сайдыытын киинэ диэн 2006 сыллаахха диэри үлэлиир программа ылыммыппыт, онон салайтарабыт үлэбитигэр. Биһиги Оҕо библиотекатыгар билигин оҕолор сүрдээх элбэхтик сылдьаллар, дьарыктаналлар. Онон түгэнинэн туһанаммын мин бу биһиэхэ оҕолорбутун сүрдээх үчүгэй бэлэҕи оҥорбут дьоннорго, улууспут бу иннигэр үлэлээбит аҕа баһылыгар, билигин Дьокуускай куоракка үлэлии олорор Георгий Михайлович Артемьевка уонна бу дьиэни туппут Майя Нерюнгри агросервис хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ коллективыгар салайааччы Валентин Дмитриевич Макаровка биһиги коллектив аатыттан уонна ааҕааччыларбыт ааттарыттан улахан махталбытын уонна бары баҕа бары үчүгэй баҕа санааларбытын тиэрдэбин. Майатааҕы оҕо библиотекатын үлэһиттэрэ тутуһар сүрүн хайысхаларынан оҕо ааҕааччы сайдыытыгар дьарыктанар усулуобуйаны тэрийии, литературанан көмөлөһүү, иһитиннэрэр-биллэрэр үлэни күүһүрдэн, аныгы үйэ көлүөнэтин иитэн таһаарыыга араас хайысхалаах үлэни ыытыы буолар. Саҥа сонун оҕо интэриэһин тардар гына араас интеллектуальнай оонньуулары, викториналары, брейн-риннэри, утренниктары, информация, библиография күннэрин ыыталлар. Кинигэ быыстапкалара, литературнай биэчэрдэр, конкурстар, суруйааччылары кытта көрсүһүүлэр, кинигэ презентациялара, радионан биэриилэр үрдүк таһымнаахтык бараллар, барыта оҕо туһугар туһуланаллар. Оҕо библиотекатын үлэһиттэрэ олус сэргэх, дьыалаларыгар бэриниилээх дьон, Кинилэр республикаҕа ыытыллар конкурстарга активнайдык кытталлар. Ол курдук 1993 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай сүүс сылыгар аналлаах республиканскай көрүүгэ иккис миэстэни ылан магнитофонунан 1995 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы биэһин сылыгар аналлаах республиканскай көрүү конкурска бастакы миэстэни ылан музыкальнай киининэн 1999 сыллаахха Александр Сергеевич Пушкин 200 сылыгар аналлаах республиканскай көрүүгэ үһүс миэстэни ылан харчынан наҕараадаламмыттара. Үлэлэригэр Майа бастакы сүһүөхтээх, Майа иккис үһүс сүһүөхтээх гимназия, гуманитарнай оскуолалары, детсадтары, улуустааҕы үөрэх управлениетын, Кэскил оҕо киинин, оскуола библиотекаларын, оҕо музыкальнай оскуолатын, айылҕа харыстабылын уонна экология комитетын, улуустааҕы Эркээйи хаһыаты, Майа долгуннара радионы, Майа телевидениетын уонна да атын тэрилтэлэри кытта ыкса сибээстэһэн үлэлииллэрэ улахан көдьүүстээх. Бу хүлбэһэт ыам ыйын хүлбэһэтте сыһылатыгар библиотека күнэ буоллун ититик истинник эҕэрдэлиибин библиотека үлэһиттэрин барыларын. Онуттан этин тураммын бу биһиги оҕо библиотекатын кытта ыкса үлэлээбит уже хас да сылым буолла. Ол курдук кинигэ бу оҕо киһиэхэ бартар арахсыспат доҕоро диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оҕо иитиллиитигэр бу кинигэ, бу библиотека суолтата сүрдээх улахан дии саныыбыт. Ол курдук холобура бу биһиги оҕолорбут кыра оҕолор билбэттэрэ, көрбөттөрө, кинилэр интэриэһиргииллэрэ сүрдээх элбэх. Ону билбэт, таайбат боппуруостарын барытын бу кинилэр бу библиотекаттан, кинигэттэн билэллэр, уонна интэриэһиргээн ааҕаллар. Онтон ол курдук биһиги бу оҕо библиотекатын кытта араас формалаах үлэлэри ыытабыт. Кинилэр биһиэхэ куруутун кэлэннэр периодически диэн арааттааннар оҕолорго кинигэни тарҕатыынан дьарыктаналлар. Ол курдук конкурстарга, аһаҕас кылаас чаастарыгар библиотечнай уроктар ыытыллаллар. Сөп, оннуттан бу кинигэ самое главное это бу оҕо киһи быһыытынан сиэр-майгы өттүнэн иитиллиитигэр улахан суолталаах. Кинилэр буоллаҕына холобура оҕо бу билигин туохтуур буолла дии герой араас геройдартан бу кинигэ кэпсээннэриттэн кини бэйэтигэр кумир оҥостон прототип оҥостон оҕо бэйэтин инники дьылҕата холоро бу кинигэ ааҕыллыытыттан сүрдээх тутулуктаах тутулуктаах. Онуттан бу библиотекардар бу библиотека үлэһиттэригэр өссө төгүл доруобуйаны, куруутун да кинилэр маннык биһини кытта оскуоланы кытта ыкса үлэлии сырыттыннар, дьолу, саргыны баҕарабын. Өр сылларга бииргэ алтыһан үлэлээн кэлбит коллегаларбын бу бүтүн Россиятааҕы библиотекардар күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу оҕо библиотекатын коллектива дьоҕус гынан баран сүрдээх айымньылаах үлэлээх коллектив. Биһиги оскуола библиотекардара уонна бу оҕо библиотекатын коллективтара өрүү биир тыынынан, биир санаанан үлэлээн кэллибит. Баҕарабын бу коллективка өссө даҕаны киэҥ өрүттээх айымньылаах үлэни, доруобуйаны, дьолу-соргуну. Гуманитарнай школа библиотекарабын. Манна биһиги оҕолорбут сүрдээх элбэхтик сылдьаллар. Эбиэттэн киэһэ үөрэнэн бүтэн бараннар хайдах хайаан даҕаны бу библиотеканы аһарбаттар. Бу библиотеканы библиотекардары кытта мин бэйэм контактаахтык үлэлиибин. Ол курдук кинилэр ыытар информацияларыгар, беседаларыгар, араас мероприятияларыгар оҕолорбут, биһиги оҕолорбут кэлэ тураллар. Уонна кинилэр эмиэ өрүүтүн биһиги школабытыгар сылдьаннар класс чаастарыгар уонна да атын мероприятиеларбытыгар активнайдык кытталлар. Онон мин бу биһиги оҕолорбут библиотекаттан, биһи школабыт библиотекаттан чугаһа биһи оҕолорбутугар сүрдээх туһалаах. Уонна оттон бу кинигэ фондата киэҥ, элбэх араас өрүттээх үлэ ыытыллара эмиэ биһи оҕолорбутугар улахан туһалаах. Кинилэр үөрэнэллэригэр, доклад суруйалларыгар, эбии билиини ылалларыгар библиотека үлэһиттэрэ уонна бу библиотека улахан суолталаах дии саныыбын. Оҕону кыра сааһыттан кинигэҕэ тапталы, интэриэһи үөскэтэр, ааҕыыга туһаайар сыалтан Кэнчээри прогимназия иитиллээччилэригэр Ыллыкчаан диэн ааттаах кулууп үлэлиир. Оҕо библиотеката Кэнчээри прогимназия учууталын Любовь Ивановна Заровняеваны кытта анал программа оҥорон, оҕолорго анаан араас өрүттээх мероприятиелары тиһигин быспакка ыытар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх суруйааччылары уонна кинилэр айымньыларын кытта билиһиннэрэллэр. Майатааҕы гимназия интернатын иитиллээччилэригэр Алаас оҕото диэн кулууп эмиэ ситиһиилээхтик үлэлиир. Биһиги оҕо библиотекатын кытта Пивоварова Людмила Гаврильевна салайааччылаах Алаас оҕото диэн сахалыы сиэргэ оҕону иитэр кулууппутунан алтыһан үлэлээбиппит номнуо онус сыла буолан эрэр. Бу кулууппут сыала-соруга диэн биһиги саха оҕотун сахалыы сиэргэ, майгыга иитии, кини киһи быһыытынан иитиллэн тахсыытыгар, мин сахабын диэн киэн тутта улаатарыгар онно олук ууруу буолар. Бу Алаас оҕото түмсүү сыллата биһиэхэ программата кэҥээн иһэр. Аан бастаан уопсай сүбэлэһэммит былаан оҥостобут. Ол былааммытынан Алгыс ветераннар кулууптарын бэйэбитигэр тардан туран, биһиги ый аайы бу кулууп үлэтин ыытабыт. Кулууп үлэти республикаҕа опыта тарҕаммыта. Онон бу оҕо библиотекатын библиотеката биһини кытта алтыһан үлэлээһинигэр инникитин биһиги эрэлбит улахан. Уонна оттон бу түгэнинэн туһанаммын сүрбэ сэттэ чыһылаҕа буолар библиотека күнүнэн күндү биһиги доҕотторбутун эҕэрдэ коллектив аатыттан эҕэрдэлиибин. Кинилэргэ өссө инникитин таһаарыылаах үлэни, туйгун доруобуйаны баҕарабыт. Кэлин сылларга Майаҕа гимназия, гуманитарнай оскуола аһылланнар, оҕолор научнай хайысхалаах дакылааттары, рефераттары элбэхтик суруйаллар. Ол инниттэн манна кэлэн ааҕан, бэлиэтэнэн, үгүстүк дьарыктаналлар. Бу үлэлэринэн улууска, республикаҕа тиийэ араас олимпиадаларга, конкурстарга, конференцияларга ситиһиилээхтик кытталлар. Оҕолор бу конкурстарга бэлэмнэнэр, саамай тирэнэр, сайдар, көмөнү ылар дьиэлэрэ оҕо библиотеката буолар. Мин аатым Слепцов Варик, мин Майа гимназиятыгар алтыс кылааска үөрэнэбин. Мин бу библиотекаҕа буоллаҕына элбэхтэ сылдьааччыбын, кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн, араас кинигэлэри интэриэһиргиибин. Холобур буоллаҕына детективтары, ити көр-күлүүнү, кыыллар тустарынан. Мин сөбүлүүр суруйааччым буоллаҕына Даниэль Дефо, Чарльз Диккенс уонна нууччалартан буоллаҕына Николай Носов. Мин буоллаҕына биһиги буоллаҕына гимназиятыгар Ломоносовские чтениялар буолаллар. Мин онно кыттааччыбын. Или улуустааҕы «Шаг в будущее» диэн конференция эмиэ кыттааччыбын. Мен манна библиотека кэлэ-кэлэ манна материаллары ылаттыыбын. Миэхэ библиотекардар ол материалбын көрдүүрбэр көмөлөһөөччүлэр. Аатым Савина Маша, мин Майа гуманитарнай оскуолатын ахсыс кылааһыгар үөрэнэбин. Онно мин олус кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн. Библиотекаҕа төһө бириэмэ тахсарынан сылдьа сатааччыбын. Онно мин хаама сөбүлүүр суруйааччыларым элбэхтэр. Холобура, Астрид Линдгрен, Сельма Лагерлёв, Анна Катерина Вестли, нууччалартан классиктары сөбүлүүбүн. Уонна мин библиотека сылдьарбын олус сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэр манна кэлэн уруокпун ааҕабын, журнал көрөбүн, библиотекардар миэхэ материал буларбар көмөлөһөллөр. Ол элбэх кинигэлэри аахтым. Ол иһигэр булан сөбүлээбит кинигэлэрим дьон Толкиен кинигэтэ «Властелин колец» диэн, Эннет Блайтон диэн детективтары аахпытым элбэх. Онно ужастиктар сөбүлээҕим. Онно библиотека наадалаах информацияны булааччыбын онно. Мин библиотека бастакы кылаастан сылдьабын. Мин гуманитарнай оскуола алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Толстякова Галя диэн буолабын. Миэхэ бу библиотека дакылаат уонна реферат суруйарбар олус көмөлөһөр. Тоҕо этэргин мантан элбэх материаллары буламмын дакылаакка уонна туох рефератка көмөлөһүннэрэбин. Мин хаами туттар тохторум русский языкка уонна английскийга туттааччыбын. Билиҥҥи информация сүрдээх тэтимнээхтик сайдыбыт үйэтигэр библиотечнай библиографическай үөрэхтээһин улахан суолтаны ылар. Ол инниттэн үөрэнээччилэри билиҥҥи бириэмэҕэ бэйэ наадыйар литературатын сөпкө уонна табатык булан ыларга, кинигэнэн, бэчээтинэн сатаан туһана үөрэниилэригэр чопчу туһаайан үөрэтэллэр. Гимназия оскуолатыгар бу үөрэхтээһин кэлин сылларга анал курс быһыытынан оскуола библиотекатын кытта биир программа ылыллан ыытыллар. Кинигэ киһи өйүн-санаатын кыната. Оҕо оскуолаттан ыла умсугуйан ааҕара абыралтан, туһаттан атыны аҕалбат. Кини олох муудараһыгар сыстарыгар, өтөн иһирдьэ киирэригэр кинигэ суолтата сүҥкэн. Биэриибитин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Наахара орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Колесова Сахаяна «Доҕорбут кинигэ» диэн хоһоонунан түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Кинигэни ааҕыахха, кэрэ ойуутун көрүөххэ, элбэх билиини ылыахха, үгүс хоһоону үөрэтиэххэ. Өйдөөхтөн өйдөөх туох баарый? Кинигэбит биһиэнэ, кинигэ биһиги доҕорбут, кинигэ биһиги атаспыт.